kasalukuyan ng gagawan pa ang Zeus dening butil tilan na gamit para ikiku lumawi laring matanak ng kailituanan. Maragulya ka panupayan ing tagalalang ng kikumbatirya wapin ni Zeus Mac. Wapin ini ginamit ng kadutungan. Yan, kasalukuyanong paka perfecto bang kanita masanting yang maglalawi kay lituan na ni Kiko. Busano pa kanya na kanita saklit na la kaya ang nukar niya makapalupit ng mabilugayan kayang mata. Kaya mo ba kabud basta-basta Kiko pauli na ningiti gagaloyangan sa bla mata gana-gana. At datang Naldo, sumirak yan naman. Sumirak ang kanito. Yan nagyewa. Gawa na ganyan kasakuyan. Kaya sana abatan tayo at support na niningki kong baterya. Anong no ka rin na talagang maragulya ka panupayan i-Zeus. De naduwala rin kayang tela suklita, palubno kitang nukar ni babo. Ining maputing ini amigwork, kaya lilani. Malyaring lumawit kay lituanan kanita. Ngayon naman, dening tornil yung mga lating ng gawa na tutong lamo naman. Anong nukar rin busbusano, libutag din at kunya lumabas, itang tansi. Anong nukar rin makakonek tayo, kitang tela sukli para king mata lumalikid diyang kay lituanan at saka la durot-durot ning makisabi marakal la kapag pasensyan kapanupayan ang po pandedikasyon ing gagawa ng kaya Zeus. Hindi mong malaking mabilugay ni ulang namo nung madagulya pa yung butol sampalok at busbusan niya palibutan. Kaya yung kiyang paglagari uling siray tang coughing zona o hindi lagarin bakal ilarugong kayang paglagari. Pero ing malyari kanyan kang ikong baterya itang sablang na dapat kanita niling millennium may konseptuya si Zeus Mac bilang talalalang na at eksperto kin mechanical at eksperto kin dukit o ini pagtsagani at binyayan ng pasibayo ikikong baterya. Nung pakalawi yan bala mong hukenayo pakutput ni kin buntok ngayon. Nanong ka rin dakala rin diwa ng katingin diwang mga lating pagkin tampaks pero dutong langan. Bakit dutong? Buring samutan metal uling mga lawang at burina unique burina aliwayan dili uling talagang pengako na kisarili na ikiko yung teka obra maestrana at nung datang yung panahon nung lakwane iti dindarat ang henerasyon pagmulando pangabilat do sunod at nung makanan lang may nagawaring mga lating washer, tornilyo, spare parts sa rin. Yan. Kikila no pa rin at isisan labalang maging pulido pero tsula kayong kilob ng buntok din. Dahala rin lamo 50 piraso ang ginamit ng balamong tela posti. Ilang tela posti din kaya tumuntun din kayang tansi. Ikiko gawaya king dutong ang pomong tansi. Detang mabit kaya kanita galoya. Alayang samot ng mo dutong yan ding matibekwaya na rin ilang peka posti. Yan, kasalukuyan ng pipinuan kening mataram ako chilyo ngayon Bagyamon da please masugat ka kanyan pero uling sanin
talagang eksperto na king gagamit ng mga lating kutsilyo ngayon ni inanopit tatakutan. Talagang tiyaga in kayang gewa. Ganita mo ring sablang Kapampangan. Ito sinabi kong Kapampangan, aliwa mo yung Pampanga, nunedetang labuad o probinsyang Minuna, sa sakupan na ning Pampanga, ing Tarlac, Bataan, Maribeles, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, din. Ikiku lilibara no rin anyang panahuna. Uling magtindayang panulo at tala pa kanitang marakalabutika at ing gagamita ng amano yung amano mo siswan. Ngayon panahon na millennial o pandemic, ni balik ya may gising niya pauli na ning misdan niya o ba't mi ka salot at iti sabyanak ya. Sabyanak ya katamo o ba't mi ka salot at nanong masanting dapat tamong gawan. Ikumpara na yung minuna. Ngayon panahon na daasana. O yan, kay ba't ning korte, ining tornilyo, pulidwane, king papildaliha. Kanita po tampalub ni, sakto ya karetang busbus sa nung nuka rin, ikananal. Kasi dapat pulido la rin nalalang magaspang kanita itang dagus na ning sinulad, matarulas ya. Sinulad no ni plastic at tansi. Man ordinaryong tansi. Talagang mapanupaya yakin. Karen mong mga lating tornilyo, nya meglambat siya. Meglambat siya, sagli yamong dukita ni kikong baterya. Sagli, pero yung kayang mechanical, iya talagang masakit da kalya trial and error. O yan, nagagamit niyang tela chani bang kanita mo. Talane, muling sobra lalati din. At yung pang mas malati ka rin, kapit na napan yan. Iti, gewa na pauli na ning burideng, nung burideng akit ding minunang anak, kakapyalong na kanita, disande. Yan, ikikong baterya, makanyanyang makanyanitsura. Memoryado niya pa ning ginawa, uling kiyata kimbalero, kiyata kimbale matwa ka rin niya madalas yan. O yan yung kayang kilub ng ning mechanical ng kiko. Ing manggu na yan. Nanungno ka rin nga makatalan. O rin din ka lang mga pinong sinulad na piyabiyabi ng tansi. O rin ding mechanical ayaman wang ko rin na balamo. As nung pangalati din ang tila mong tantax. Pero dutong lang dinukit ng pegtyagan sa usmak. Alang magtiyagang makanini no niya kamo talaga dedicated o talagang burimin daraptan mo. Kulkulan may kilubang gaking alang-alang. Ang gaking dinan niya miyayaliwang level, first floor, second floor yung buntok. Tinyan tela elevator, pero yan manual ngan. Pindutan ngan makakonect la rin. Ginamit siya palang goma, bang kanita, di babalik la rin pinindot na o kayang kilbit. O rin, dadalang kayo nintansin da ka la mga lati. Kasing intansin ngayon bala ang buwak pigiyabi-yabi. Deng mata na dutong la naman. Kasalukuyan na makatusok ya pa king Disney, pauli na ning ini papipermanente. Deng balugbog na nga rin, piya-piya po tang ikananala po tang itaklob na da. Pangamiliya, papalikpik la rin kayang balugbog. Atin lang tela, bisagra, adutong la naman din gewana. Uy, tayo to siklit niya ka rin. Tanggo masaklit niya kitang mayatong tinyang mamabit kitang mumuna. At itong kilbit ni agnan lang papakpak din adong balugbog rin. Makanyanyang makapagmulala gawa ikiku. O yan, ikit-checking kilub ng buntok. Iyan alayang kopyan nung nanumuy nga niya duwana ning itong abagi tutukyana. Uling lalo na layang plano yan, ka makagawang eksaktong measurement o sukad. Uling dapat mamakmangan. Kanya in sikreto ken, marakalakapuyatan mimisip. O yan yung taklob kaya king wane teorya yung paldakan makina. Itong kinonek ni natkilbit na ito, ngang at magtasya, ngayas buk ikiku.
wapin ng teorya na ning makina den teorya da ring masino makina tsulaken ing wiper ning kotse at iyo. O yan ing gulot ng buntok kiko, makalakoya kanya ning king gulot na. Kanya sat makanyan niya, ang gaking makakalubkuban niya kilkula ni katawan, karin niya lungubing gamat na. Den pagona nga rin gagalola, den gamat na gagalola makakonek langan. At tumerak yung TikTok pa mo naman yan. Anya saan at din kayang pisuglungan, gagalolan tila mong katawanan ng tao. Luluwalya dila, ibubuklat siya aspuk, tapos siya pampuk, magbabaya baba, gagaloya pago, lalawi at kay lituanan, kurap-kurap ya, papalikpik ya mata, itatas ya kile, at dakal pang gawa ng ito. Iti metong yang pagmaragul ng seusmak at pagmaragul ng kapampangan niya at pagmaragul ng tao ya bakulod at iyang minyebye pasibayo kang kikong may wala na anyang 1968 at migit 50 banwa bayude ikit pasibayo kikong baterya. Yeni nibalik yang pasibayo gisingano ring matudtud at paksabyanong pasibayo deta nga na kami kapanalbek kaya kanita at datang ingaldo mulia kim Pampanga at so panala detang dapat tasopan lalo na ding mga sakit ulinging misyuna kalupan na niyang anak ya magtindalang panulo yeni mamiyang panulo karing masakit so panala lalo na detang dapat susopan yan patirengutong na at chula